Фӕлмӕн ӕмӕ уӕздан хъӕлӕсы хицау адӕмӕн уарзондӕр артисттӕй иу, абоны Балаты Валодяйы мысӕн бон. Ӕгӕрон курдиаты хицау егъау фӕд ныууагъта ирон культурӕйы ӕмӕ ӕнӕмӕнг адӕмы зӕрдӕты. Ирон театры кусын райдыдта 1935 азы, уӕд каст фӕцис ГИТИС ӕмӕ 60 азы дӕргъы йӕ зӕрдӕ нӕ сивта йӕ дӕсныйадыл. Театры сценӕйы сарӕзта бирӕ сурӕттӕ. Батрадз спектакль Нарты Батразы, Садуллӕ Чермены, Ӕхсарбег Пашӕйы фӕндоны, Кассио Отеллойы, герцог Албанский король Лиры ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уӕдӕ йӕ зарджытӕ та абон дӕр сты парахат. Уӕвгӕ, ахӕм алӕмӕты хъӕлӕсӕн ферох кӕнӕн нӕй. Балаты Валодяйы зарджытӕ акӕнынц ӕрыгон артисттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны адӕмон, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист ма уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Балаты Валодя не хсӕн нал ис ныр 26 азы, зӕрдӕ дарӕн ис, йе сфӕлдыстад кӕй цӕрдзӕн ӕнустӕм. Ныр ӕмӕ рдоммӕ курынмӕ цӕуын, уым ис йӕ хӕдзары куыст.